Pamiarsa, panyatusan angga pariwisata ring Kabupaten Buleleng katargetang polih program vaksinasi. Pamargin puniki nglanturang saking usulan Pemkab Buleleng antuk mungkah zona-zona pariwisata ring Kabupaten Buleleng. Katah kawentenan samas diri saking angga pariwisata sane nyarengin program vaksinasi. Wilangan inucap kakantenang akidik saking usulan langkungan 90.000 diri angga pariwisata. Program vaksinasi sane katujuang majeng para angga pariwisata puniki nglanturang usulan saking pemerintah Kabupaten Buleleng sajeroning mungkah zona-zona pariwisata sane katarkayang sayaga dados sektor andalan Pulau Bali. Tetiga zona sane kausulang luire Desa Pemuteran, Desa Munduk, miwah kawasan Lovina. Silih tunggil angga pariwisata Gede Sugiartawan maosang, nanin dirumahkan kantos panguntat bulan Maret warsane lintang, kantos bulan September. Malarapan pamargin vaksinasi puniki, paiketanipun taler mapangapti mangda samian angga pariwisata sida digelis ngamolihang vaksinasi, napi malih sektor pariwisata pinaka andalan majeng Bali, punika taler Buleleng. Waktu dirumahkan dari bulan Maret, dirumahkan akhir Maret, dirumahkan sampai awal September. Kita dirumahkan dan dari awal September sampai sekarang masih aja ada bersih-bersih aja, tamu nggak ada. Beli, sekarang kan Beli divaksin. Tanggapannya seperti apa, Beli? Semoga cepat berlalu COVID-nya dan semoga kembali seperti dulu. Nah, dengan vaksinasi ini Beli setuju atau enggak? Ya, saya setuju. Biar cepat pulih, biar cepat kerja. Ring galahe mangkin, Pemkab Buleleng sampun maprakanti sareng PHRI Kabupaten sajeroning nglaksanayang prioritas vaksinasi majeng angga pariwisata ring tatiga zona inucap. Pamekas ring Buleleng, wenten makatah 80.000 diri angga pariwisata sane kapatutang ngamolihang program inucap. Komang Yuda, Bali TV.